Good morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai, I hope jotono kaham tongbai na hinai. Chwng khe tini buma bwsano ani ra aswk laijak tabuk. Watwi buchi neng ko saltam nung watwi wao. Ang je sukurbar dino vlog salamani, abono olo khe tai vlog salamliya. Shonibar, roibar kisa rest khaikha nogo. Hinkhe Shonibar, roibar no hoite no chini yango sal hamya, watwi sek sek. Khe tini bo nahani watwi wawi nokhla rok kisi si. Ama khe tabuk ayang mai mui songwi tongo. Ang khe tabuk a swnamwi khe hinkhe ama no ko phulkopi bai alu rwi a songna nai tongo ama. Mai hinkhe songwi tiklaikha. Tabuk khe dogano phailaijak. Ko bo khe mai chana thangkha. Hayung ang kisa dogano aswk nai phaikha. Aba ukle no. Nono phunuknai, ukle phunukha bwla. Bono phunukna nangnai. Mai chabaikha no? Tak phendi tongkha so. Wngkha nahani yang khe ani bwsa thujak. Bo thu yang dogano thangmani, phaikha bo taphano bwsaikha. Tabuk khe ang diboni mai chai nagana. Phung ayo mai chaliya tini. Tamo tamo songkha nangno phunugwi tongo. Oro khe toktwi rukjak. Hwnkhe oro khe aa baja. Oro khe phulkopi rwi aa songmani. Oro tamo, oro khe baja. Mai khuri nakha tabuk, hwnkhe amo khe phulkopi alu rwi ang aa chaya wngwi naliya muni aa. Amo khe toktwi, amo khe aa baja. Watwi se wao kha, naibaidi teisa. Saltam nomwi tini soho watwi wai tongo. Ang hingke tabuk ready wngjak, chwng ko mama songni para thangnai tongo. Mane bini mama songni para, hingke ani mama bwkra songni ta. Hingke ama bo thangnai, baba bo thangnai, ang bo thanglainai, auto no phone khai sai rwkha. Auto phainai, auto phaikhe thangnai, ta watwi phai tongo, haiphano thangnai, tabuk koita tamni tong. Tabuk 3ta 10 tamni tongo, chwng aro thangkhe ko 4ta rogo hwnkhe no kiphilnai, bisi khom tongya. Baba bo takhe thwi bwsao, je aphuru thumani. Aro kha tak ready wngwi tonglaio thangnani bagwi. Thwi bwsakha ba. Ama bo tongthokjagwi tongo, nogo thangtina hinwi. Bini para ma thangani hinwi tabuk. Haiphano sabo borok le tongthokjaya tongnai, bwrwi bwsa haya da nijeni buma buphani nogo thangnani hinkhe. Na baba, ang bo tongthogo ta. Nwng thangnai, dadu song pa thangnai. Dadu song thangnai baba. Oh, chwng khe yang buma bwsa na. Bono suit simi kanwi nakha, sweater khe bag o nai nakha. Abo olo phainani phuru chumri wano hino. Tagwi watwi o sati hwnwi se ma thanglainai. Gari, auto jora. Auto khe yang bwskango phai tongkha. Ko auto khe sok paikha. Tabuk thangna si. Phaidi ba ma. O bag nadi. Ayang ni gate tala no yakho. Ayang gate tala ma rwano. Bag kunui twi phaidi nwng, ang sati hwnwi thangnai. Sati namnai phubo. Phaidi ta phaidi. Uli baba. Twi sati rohor chuno. Ogo kalai kha, tabuk khe chwng thanglai tongkha watwi se. Boro thangwi tong baba? Auto gakhe hai mang bo. Gari gakhano bini loi. Oi si sujang keplong wi thangno. Oh, imo mami ya da? Ama? Ko nuhun jakmani, koi hapung chwng thangnai aro mama songni no. Baba. Itni soli lama hingke ba, markhe no phekna sai tonglai no chwng tabuk oro. Kasuka, tei bisi chaliya gana sasi hingke ba. Oko tini boundary no mama songni nok eko tola o. Oko sokpaikha mama songni gate. O ma, o ma. Nogo da tongbai jotono? Ama songwi thwi tongo. Oh. Tho him de. Ih, eksa phai dukha. Mama khe ayang achugwi mobile thwngwi tong he. Mo khe mama chikon, ukoi ni swkang phai tongnai khe mama kotor. Mo khe nana, aro abo khe Rehena, mama chikon bwsajwk kusu. Mo khe mami. Mo khe mwnai kotor Natasha, mama chikon bwsajwk okra. Siniya khe, siniya khe kabu. O passenger no auto twi hai. Yang, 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 nahla. Yang, yang. Kaisa bai no. Borok le sora hamya rok hospital o talang khe pura doctor rok tangya phano wng tongo na. Last, last, last ni. Oto bathak phai khe thang de hana hani stoka sa phai. Ang aphuru man sini si malaya, ang khe bono bo sini to. Biyo phai khe tini. Biyo phai khe. O baba. O sai bamjak rung nana si blabo nana nana. Nana. Nana si blabo. Tabuk kha asuk rwmani ki ang bai soida, ang bai soida. Ama bam khe no asuk rwo. Ka asuk rw khe no. E karan thang pai kha. Dadu le, dadu. Bokhorok paiya khubla. Abono asukna naiya. Tongkha ta bo. Khe ang khe asuk rw khe bo ang bai. Kirijago. Kirijago. Moni kha tabuk se moni. Moni kha chwla sitra ma khe. Chwla sitra ma khe moni kha. Ma, no sira phai khe. Ha? Nani bura nasi. Samjun nasi ka samjun khe. Ai, aro. Nok mang naisao buini nogo thago hai siniya hai khe naisao. Akhe buini swkang mankha ta. Pa. Mami khe aro muri bai chana se bului tongo, jotono bagwi tongo, ang khe jotono swkang manwi paikha. Kono han pi pi. Tamo. Buikhe jotono muri chana chao, nono khe kebo chanai kwrwi. Ha? Nono kebo chanai kwrwi da. O ma, siya si tongkha. Nari baba, rang swlagwi tongkha. Ma, yakadi, yakadi, yakadi. Nari, bo ma rong khe doi bo yakaya. Thangwi khe mama. Thaka. Iyan soyani. Tei usi gonta kaisa. Tongwi ja. Nogo thanglai sinai nogo. Watwi bukur ja thak sinai sido. Hello, ber nini. Bera ye thaking ayo. O koba. Thana sinai khe ko. O koba. Tao phaibo logi thanai bo. Thangna si tabo. Malai gira malai. Thana phayo khe. Baba. O baba. O baba. Nira longwi tongkha bo. Yang rok phataro andar wngkha hinkhe ba. Ani bagwi tamo nira longwi tongkha. Baba, nogo sokpaikha chwng. Sokpaikha nogo ayang ama khe thangkha. Barinda no light rok nai hinwi. Ang juta yang si tonijak si bwle. Bo khe bini dol bai kok sai tongo. Nogo phai bono cha riwi rogwi tongkha. Ama khe yang phatwi sai tong. Ang bo yang tamo sai tong nai. Dogan ni kaisa nahanai tabuk aswk achugwi chai tongo. Chabai nang se naikha, pati twi wngwi tongkha. Bwsa man balok kha, bini to loi tongo, sanja jora thunani. Hwnkhe tabuk khe ayang ama hinkhe tak horni mui khe songna nangya, mai simi songkhe ongano. Tamo ta mai de songwi tong sido. Baba. Kwlai ano. Ganti no phaijing phaigen bo tamo se miri khino. Mai songwi paikha. Ha? Aro da songsi mai. Ama khe rwna hande. Mai bwtwi si sili tongkha oro. Oh, mama. Baba. Papa le papa. Papa biyang thangkha? Ha? Ar bo hinkhe miya coffee machine pai tumani. Hinkhe o coffee machine thepai tongo dogano. Ang nono pusi phunukjakya kho. Next vlog o phunugwi risiwano coffee machine. Oh. Chini dogan ni cha. Chwng si swkang amo bai ang jatla khaina nai. Ama khe oro cha nakha. Nungwi naidi ba ma bahai. Nogo khaima hai da. Mono juda na. Ani kopi le. Ba aswk kisa no. Mama dui ka boro. Man bagwi nahan. Tamsa khana gada. Amma himba khana no. Ma bota amma hini da. Amma rok hini ningi dokan baba. Thikno tong kopi. Nwng tak hoite phungai, hoite phungai o ama. Cha khai nungna nangliya, aro thangwi thangwi phungai kapsa kapsa twi nungwi ma. Honni mai twi rok se phaikha, hinkhe ama bo nogo thuna thangkha, ar bo khe twi thoka, ar ani bwsa khe taphano thoya kho. Khwnai di khorang. Honni koita tamwi tong? 11:56 tamwi tongo, bo taphano thona mung khuya, 8ta dige je bwchakha aboni bagwi. Hwnkhe chwng ama khe puila mai chakha, aboni borok khe bo bai ang mai chaya haikhe. Hwnkhe o tei kaisa kok, wngkha ani account o habwi norok ani community o thangwi naidi, ang kaisa post khaikha. Norok jodi kunu question tongkhe norok aro thangwi question khaimano, ang do tini question and answer ni kaisa video twi phainai. Norokni question ni answer nani bagwi. Hwnkhe tini ni video aswkno khana tei kaisa kwtal video twi norok bai do tini malai phinai jotono hor kaham. Nai dan bwsano bo taphano thuya kho. Baba. Ar bini babu khe to mutwi laijak. Oh. Tabole 12ta tamkha na, 11:58 tamkha tabuk khe. Ar bo khe taphano thunani mung kwrwi, bo thuya khe ang bahai khe thunai ba, hwnkhe ang bo taphano ma thuya ta. Bo thute thute ponai ekta rok tamnai, ekta rok tamnai, hwnkhe bo thukhe ang logi logi tei ang mutwi thanglang, bo kotok khorang tongte tongte. Bo thuma loge loge ang thwi maya bwle hai da hwnkhe. Oko tamwi thango tani bo 1ta 1:30. Bini mokolo muktwi de tongnai la norok. Hai bela. Bini mokolo muktwi de tong kisa phano. Jotono tata ridi baba. Nok jotono thubai sidi. Ang tabuk thuya ko hene.